Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Puluhan urang dari lembaga swadaya masyarakat nang tergabung dalam organisasi Forum Peduli Bangsa wan Negara atau Forpeban serta Pemuda Islam Kalimantan Selatan menggelar unjuk rasa. Unjuk rasa ini untuk menyampaikan terkait peredaran minuman keras secara ilegal di kafe-kafe nang seharusnya menjadi wadah gasan bersantai makan minum serta adanya jam tayang nang melebihi dari waktu nang telah ditentukan. Puluhan urang dari lembaga swadaya masyarakat nang tergabung dalam organisasi Forum Peduli Bangsa wan Negara, Forpeban, serta Pemuda Islam Kalimantan Selatan menggelar unjuk rasa di depan Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 22 Mei 2023. Penyampaian aspirasi nang diterima Asisten 1 Bidang Pemerintahan wan Kesra, Asisten 2 Perekonomian wan Pembangunan serta Kepala Satpol PP Banjarmasin ini terkait peredaran minuman keras secara ilegal di kafe-kafe nang seharusnya menjadi wadah gasan bersantai makan minum serta adanya jam tayang nang melebihi dari waktu nang telah ditentukan. Yang kedua, sebagaimana disampaikan oleh Ketua Pemuda Islam adik kami Roni Irawan tadi, adanya menjamurnya kafe-kafe yang menyalahgunakan izin tayang. Sebenarnya izin tayang hanya sekitar jam 12 sampai jam 1. Tapi ini sampai jam 3, bahkan sampai jam 4, Pak. Ketua DPD Pemuda Islam Kalimantan Selatan Roli Irawan wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dari hasil investigasi telah ditemukan adanya pelanggaran terhadap penyalahgunaan wadah nang seharusnya untuk bersantai, justru nang kaya wadah hiburan malam bahkan buka melebihi dari jam tayang. Penyalahgunaan izin ini menurut Roli Irawan sudah melanggar Peraturan Daerah Nomor 12 Tahun 2016. Aspirasi tadi ke Bapak Wali Kota, Bapak Wali Kota, yang alhamdulillah diterima oleh Bapak Mahdi sebagai perwakilan beliau. Adapun yang kami sampaikan mengenai masalah kafe-kafe yang melanggar perda, maraknya kafe-kafe yang melanggar perda, melanggar jam tayang, juga adanya maraknya peredaran miras terjadi di kafe-kafe. Terutama yang kami sangat prihatin, adanya oknum anggota dewan yang memiliki kafe, Kafe Samosir, yang di sana kami kira banyak terjadi hal-hal yang merugikan masyarakat lah, terutama masalah peredaran miras. Nah, jadi kalau di sana terjadi peredaran miras, kami meminta kepada wali kota agar menindaklanjuti, kalau perlu ditutup kafenya tersebut. Ketua Porpeban Kalimantan Selatan Din Jaya berharap pemerintah kota bisa mengambil sikap wan mengusut tuntas terkait penyalahgunaan wadah bersantai ini lantaran bisa berdampak buruk bagi warga. Bahkan kita yang khawatir nantinya ada action dari masyarakat yang merasa resah dengan adanya pelanggaran jam tayang, peredaran miras yang mengganggu masyarakat lingkungan kafe tersebut. Nah, inilah yang kita khawatirkan. Makanya kita sampaikan aspirasi ini ke wali kota agar segera disikapi dan ditindaklanjuti. Jangan sampai nantinya ada masyarakat yang bersikap anarkis. Nah, ulun batakun, sebelumnya sudah pernahkah mendemo tentang ini? Soalnya Ya, kami sudah beberapa kali menyampaikannya, tapi tidak secara terbuka. Karena kami tidak menginginkan ada apa namanya tuh, hal-hal yang nantinya membuat mereka-mereka itu bersikap anarkis juga kepada kita. Ya, oleh karena itu, dengan melalui hal ini, karena jelas ada pelanggaran perda, kita berharap wali kota lah yang bertindak terlebih dahulu. Sementara itu, Asisten 1 Bidang Pemerintahan wan Kesra Mahli Riyadi menyatakan akan sesegeranya melakukan rapat bersama instansi terkait untuk membahas aspirasi yang disampaikan oleh lembaga swadaya masyarakat ini. Selain itu, akan membentuk tim pengawasan terpadu dengan melibatkan jajaran petugas kepolisian. Jika nantinya dari hasil pengawasan terdapat ada pelanggaran perda bagi pemilik usaha, maka akan diberikan teguran hingga sanksi. Porperban dan Pemuda Islam tadi, ya, besok pagi akan segera untuk menindaklanjutinya, memanggil, mendengarkan beberapa keterangan dari SKPD yang terkait tentunya. Ya, kita akan mengundang Badan Perizinan Terpadu, kemudian Dinas Perdagangan, kemudian ya tentu dengan teman-teman Satpol PP dan SKPD yang terkait lah intinya, itu akan kita laksanakan pada besok pagi untuk menindaklanjuti informasi yang disampaikan oleh LSM ini. Nah, jika sekiranya nanti hasil rapat besok kita menemukan ternyata ada dugaan yang memang tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan, baik itu perizinan maupun peraturan daerah yang berlaku di wilayah ini, ya kita tentu akan melaksanakan sesuai dengan apa yang diamanahkan dalam peraturan perundang-undang tersebut. Ya, mulai dari barangkali kalau tidak ada izin, ya kita akan mengingatkan bahwa hal itu ilegal berarti pada prinsipnya kan, untuk mengingatkan agar tidak beroperasi karena ini bagian dari aspirasi masyarakat yang kita harapkan menjadi perhatian kita bersama.